Waalaikumsalam. Mamat. Ya Allah, Mat. Emang gue lagi kesepian. Rumah berantakan kayak kapal pecah, Pak Amir. Ya maklum, Mak. Punya Irin diandelin susah. Ya bini kagak ada. Makanya Pak Amir kawin. Kalau kawin ada yang ngurusin, Pak Amir. Kan orang Islam tuh mesti kawin jika mampu. Bagi-bagian nasib, nasib. Jodoh belum datang-datang juga. Saban kita ketemu perempuan, liwat. Ketemu perempuan, liwat. Kalau nggak kang tipu, mau nyolong. Gini nih sakit gigi akhirnya nggak ada ngurusin. Berantakan. Punya nirin atu-atunya yang kita harapin, yang kita andelin. Pakai nonton dangdut sampai pagi. Lagi dangdut mana yang main sampai pagi? Pimpinan siapa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah ya Rob, kasih hamba jodoh ya Allah ya Rob, biar nggak kesepian. Aduh, nasib, nasib. Mau ke dokter susah. Nasib dah. Tidur sama guling doang. Aduh, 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 aduh. Peruntungan gini-gini amat. Assalamualaikum, Pak Amir. Waalaikumsalam. Mamat. Ya Allah, Mat. Emang gue lagi kesepian. Rumah berantakan kayak kapal pecah, Pak Amir. Ya maklum, Mak. Punya Irin diandelin susah. Ya bini kagak ada. Makanya Pak Amir kawin. Kalau kawin ada yang ngurusin, Pak Amir. Kan orang Islam tuh mesti kawin jika mampu segala-galanya, ya nggak? Lo ngajarin gue, lu belum kawin. Badan sanggup kawin, Pak Amir. Cuman gini aneh belum sanggup. Badan sanggup? Sanggup kawin. Apa yang lo sanggup? Gini aja belum sanggup. Duit? Heeh. Kan lu nyari duit tiap hari. Tiap hari juga lagi nyelengin. Nanti kan kalau udah banyak baru mama kawin, ya kan? Iya. Ngomong-ngomong Pak Amir udah agak mendingan gitu giginya. Ya, alhamdulillah deh, Mat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Oh, udah baik ya. Udah agak mendingan gitu ya. Nyot-nyotannya sih, Mas. Nyut-nyotannya nyut, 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 nyut gitu. Nafsu amat lu bilang nyut-nyut. Nyut-nyutnya gimana? Nyut, nyut, nyut gitu. Enggak, nyut, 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 nyut. Gitu. Nih Pak Amir nih, emak ngirimin ini makanan nih. Emak lu? Heeh. Alhamdulillah. Kalau gitu emak lu jadi orang baik. Baik. Biasanya ajak gue bengkalin mulu. Kan gue sakit dikasih makanan. Makanan. Iya. Masya Allah, gue doain. Iya, Pak Amir. Emak lu biar enteng jodoh, biar dapet Ya, laki, amin. laki yang kaya. Terima kasih, Pak Iya. Amir. Kan Nabi juga ngajarin. Hah. Kalau sama tetangga itu kita mesti baik. Nah, apalagi kalau dengar tetangga sakit. Hah. Kita mesti ini tuh, emak langsung tuh ngasih. Oh. Kalau orang tetangga sakit mesti ditengok. Tengok. Maka itu emak langsung tuh ngirim makanan tuh sama Mamat. Hebat Mm-mm. nih, lu Iya. hebat lu. Nih, aduh, mak lu ngerepotin. Tentunya kan bikin ini pakai duit ya, Mat ya. Iya, ada Siap ini, juga, ada mak lu. ya minyaknya lagi tuh. Kompor diminyakin, ya Kompor kan? diminyakin, Heeh, penggorengan masa diminyakin, ya. Minyakin. Masa mau goreng sama Mamat dimandiin ya. Mandiin, masa goreng sama air. Pintar Mamat sekarang. Ya, kirim salam sama mak lu, makasih. Iya, Ya. Pak Amir. Nih, sekadar ya istilahnya tanda terima kasih gua sama dia. Ya, Benar, Pak. jangan lo nggak sampein. Iya, Ya, Pak Amir. makasih banyak. Sampein deh. Ini yang udah bawa pulang? Serbetnya? Serbetnya, kalau bisa di, kalau saya ganti gitu. Hmm. Maksudnya ini serbetnya ini mau diganti, mau dibawa pulang sono. Mudah-mudahan gua nafsu, emang sakit giginya nafsu makan. Mau nafsu makan ya? Iya, nggak nafsu. Ya. Orang penting ngebetnya juga. Tahu nih mau Tahu. ngirimin ini makanan nih. Iya, insya Allah. Iya. Kan kalau umpamanya katanya kalau gua nafsu kan enak. Enak. Jadi Gua bisa cepet-cepet siapa baik. tahu cepet-cepet baik, jadi baik tuh gigi, Gigi ya kan? juga baik. Gigi yang atas apa yang Siapa tahu bawah? ntar kalau umpamanya dokter udah datang kemari kan Datang. artinya udah baik. Udah mendingan, ya kan? Mendingan. Iya. Iya, udah mendingan. Jangan makasih mak lo. Ah, Ya. ntar, saya bilangin deh. Mak. Kenapa, Pak Mei? Mak lu Lu mau matiin gue. Matiin. Mak lu mau ngeliat gue. Masa orang sakit gigi dikasih kaca? Aduh. Sakit gigi dikasih kaca, Mak. Kasih kaca. Eh, bukan terima kasih dikirimin makanan. Kurang gue gimana begini? Enak aja. Kacang, Mak. Kacang, Mak. Ya siapa yang bilang karung ini kacang. Di mana ada orang sakit gigi makan kacang, Mak? Mati dong gua, Mak. Duh. Bukan terima kasih dikirimin makanan kok ngajin berantem sih. Eh. Sampein salam bukan salam perdamaian. Sampein salam berantem sama mak lo. Bilang sama mak lo. Ini nggak mau nih. Nggak mau. Brengsek lo. Sana lo. Ya. Kuntil sini lo. Sini. Eh gendut. Lu ambil sembarangan kuntil-kuntil. Berani sama gue lo. Sini. Apaan? Sini. Mana tadi duit? Eh, duit lu masuk kantong nggak bisa keluar lagi. Lu tipu gue. Awas lu, gue bilang sama gue lu. Ada aja orang sakit gigi digodain, kasih kacang, nggak mau batu sekalian, biar gue gigi gue pada rontok. Ati, kasih juga batu. Ih, lu kayak orang sarap kenapa ya? Nih gara-gara mana nih ngirim kacang? Ini kok kacang kembali lagi? Kemana balikin dong, tabokin nih gara-gara kacang pamit. Gua kata kali lu celeng, Mat. Dia bilang, lu mau ngeracunin gue lu, Mat. Lu lagi sakit gigi, sekali aja lu batu lu bawa kemari. Gara-gara kacang gue coba hilang. Ini lah, dia acak-acak begini orang pukulin lu. Eh, dulu. Nenek nanya, bagaimana masalahnya, apa masalahnya? Itu masalahnya. Malu nyuruh bawa kacang. Kacang. Iya. Duit belanja bagi dua, dibeliin kacang, digoreng, maksudnya dianterin kan dia lagi sakit. Siapa tahu enak makannya begitu. Jadi dia dibawain kacang nggak nerima. Nggak nerima. Lu dipukulin. Dipukulin tabokin malah nenek ditantangin nih. Eh, nenek lu datang kemari. Nyampe sek tuh, nyampe sek. Oh, begitu kira-kira siapa yang ngomong gitu, Mak? Benar-benar lu bohong nggak nih? Kagak, bakal apa sih bohong? Gua ditantangin. Oh. Dia mah dibilang pesek katanya. Gua katain juga. Ya emang bener sih. Dia belum tahu adat gua, Mat. Dia belum tahu, biarin, Mat. Dia kira maksudnya gua takut sama dia. Abang-abang gua susah. Mentang-mentang dia kaya, mentang-mentang dia mampu. Oh, begitu sayang. Eh, jangan nurutin ambekan aja gede-gedein. Gua kebawatan emosi, emosi. Eh, tenang aja, Mak. Dia bilang begitu, Mat. Apa dia bilang? Dia bilang lu ngeracunin gua lu bak kacang sekali aja batu lu bak kemari. Eh, nanti kita kasih apa yang dia minta, Mat. Mentang-mentang gua diem begitu dia lagunya ngatain-ngatain lulu. Oh, dia kira dia cakep, dia juga kayak gentong. Ngatain gua pesek, gua juga kepengen maju. Ya Allah, Mat. Gua keseretan mati nih, mati. Aduh, aduh. Ampun dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo lagi. Bayain apa, bayain gue racun biar gue mampus. Enggak, Pak Ben. Ini kue lain daripada yang lain. Kue apa lain daripada yang lain? Kalau ukuran Pak Amir sih pantas deh. Kalau lu Enggak pantas. Jadi kue orang tua ya? Kue orang tua nih. Kue apa? Ya kalau Pak Amir nekat makan, kalau nggak sanggup Ya makan juga deh. Ya. Berarti ini kue nekat namanya. Gua nekat. Hah? Dari mak lu lagi nih? Dari emak. Hah? Ini bukan kacang dari emak, bukan. Bukan kacang, bukan. Kue enak. Kue nekat. Lu lama-lama kalau isinya nggak penuh, gue banting meledus lu. Enggak, benar Pak Amir. Ini benar. Kue nekat. Flashnya yang tadi-tadi juga. Mana? Ini flashnya.